Bismillahirrahmanirrahim. Al-Makki wal Madani. Utawi itu bab nerangno Al-Makki lan Al-Madani. Ikhtalafa ulama fil Makki wal Madani ala salasati aqwal. Ikhtalafa padha khilaf sapa ulama ulama fil Makki ing dalam nentokno definisi Makki. Wal Madani lan definisi ayat-ayat Madaniyah ala salasati aqwal ing atase telu pro-pro pendapat. Asyharu haute kang luweh kuncara-kuncarane akwal iku annal Makkiyah sak temene surat-surat Makkiyah cuma perkara nazala kang tumurun apa ma qabla hijrah sedurunge hijrah. Wal Madani utawi surat-surat Madaniyah cuma perkara nazala kang tumurun apa ma ba'da sausi. Sawa anu padha uga nazala utawi arep yen tumurun apa ikilah ma Makkah tahun yang Makkah al-Mukarramati kang terhormat ambil Madinah jono min Madinah al-Munawwarati kang munawwar kang dipadangno kelawan hadire kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misale turun amal fathi ing peristiwa Fathu Makkah. Au ama hajjatil wada'i utawa misale peristiwa haji wada. Fil hadri ing dalam rumah am safari utawa ing dalam rumah. Hadza utawi jiwa yudai ala sahutin wa aqwa fi ta'rifi ma ing dalam definisinya makilan Madani. Asani te sing ape video iku ngene, anal Makkiyah sak temene sing darani mati mau perkara nazala kang tumurun rumah di Makkah Mekal mukarramati kang terhormat. Walau badal hijrati senajan ta sakwise hijrah. Wal Madani uti Madani ku mau perkara nazala kang tumurun rumah di Madinah ana ing dalam Madinah al-Munawwarati kang munawwar. Pama mongko te apa wae nazala kang tumurun apa mabil asfari ing dalam propo bepergian. Iku lait laku ora ka ucapno ali ngatasé ma pematian wala madani lan ora madani. Wal yuqalu balik den ucapno lalu ketema apa safari untung safari tungso lunga. Asali sode kakak bintang iku ngene annal Makkiyah satune waktu kuma perkara waku akan tumi apa mati koban hale kitab ya lima kata keduduk Mekah al-Mukarram al-Madani kuma perkara waku akan tumi apa mati khitab kan hale dadi khitab ya ahli Madinah maring penduduk Madinah al-Munawwarati kang munawwar. Ini kalau terang nomor dasar di antara pokok ulumul Quran itu mengenali Makkiyah sama apa? Madaniyah. Kemudian hampir konsensusnya ulama Makkiyah itu yang turun sebelum apa? Hijrah. Berarti tahun 1 nubuwah sampai 13 minit. Tahun 1 nubuwah sampai minit 13 nubuwah. Berarti antara Nabi umur 40 sampai 53. Kemudian yang Madaniyah berarti mulai Nabi umur 53 sampai wafat 63. Jadi 13 tahun sama 10 tahun. Nah, secara disiplin ilmu, saya ulang lagi. Itu jelas secara faktual itu kan ada banyak status Madaniyah, yaitu dengan definisi apa? Diturunkan setelah nopo hijrah, tapi benar-benar di Mekah. Misalnya surat Fatah, kita tahu turunnya di Hudaybiyah, asal Hudaybiyah termasuk nopo Mekah. Kemudian surat Al-Yauma Akmaltu Lakum Dinakum, atau ayat Al-Yauma Akmaltu Lakum jelas diturunkan di Arafah, nopo. Tapi statusnya tetap Madaniyah karena badal hijrah. Nah, makanya apa yang namanya khilafnya ulama, khilaf ulama itu ekstrimnya. Ekstrimnya tadi. Lalu ukurannya Makkiyah itu apa? Ya Makkiyah maknanya bangsa Mekah. Lah bangsa Mekah itu berdasar periode apa berdasar buk'ah tanah? Ulang lagi. Di setiap definisi ulama itu mesti ada dua pilihan. Man huwa al-Makki wa man huwa al-Arabi. Iku apa man takallama bil Arabiyah. Apa man sing kana mauliduhu bil Arabiyah. Gimana? Mungkin saya paham kalau kali ini malah. Ada beberapa ayat atau surat yang jelas-jelas turun di Mekah. Misalnya Inna Fatahna Laka Fatham Mubina itu jelas turun di Mekah. Atau ayat Al-Yauma Akmaltu Lakum Dinakum Wa Asmamtu Alaikum Nikmati itu jelas turun di Arafah. Tapi secara definisi mau tidak mau harus kita katakan Madaniyah. Karena itu jauh setelah hijrah. Bahkan setelah itu Nabi hanya 8 bulan untuk berapa wafat.
Dihitung mawon, tapi ada yang mengatakan malam 80 hari. Kasusnya bener sing 80 hari itu mawon. Kalau apa? Besar, surah, safar, mulut. Ya bener. Besar, surah, safar, mulut. Tapi ada yang mengatakan 8 bulan. Itu mawon, itu kan karena kita tidak tahu persisnya. Karena dalam adat Arab itu beda adat Jawa. Mana nak jenazah itu suwi di makomno alasannya Nabi kabudut Senin disarekno Rebo. Ya nanti kalau hitung secara tasik itu hanya 36 jam gitu. Eleng-eleng ya. Kalau ada orang yang cerita Nabi disarekno lama itu keliru. Kalau harinya memang lama, Senin, Selasa, Rabu. Nabi itu kabudut Senin disarekno Rabu. Tapi sebetulnya itu hanya 36 jam karena Nabi nanti kalau hitung kabudut itu Yaumal Isnin fi hari nahar. Jadi tak hitung di sekitar jam 11. Jam 11 Senin. Hitung jam apa? Mungkin terus kita sidik. Jam 11 Senin dimakamkan sekitar jam 8 atau 11 malam Rebu. Sekarang hitung saja. Berarti 11 sama 11 Selasa kan baru 24 jam. Kemudian 11 Selasa sampai 11 malam 12 jam. Berarti 24 sama 12. Jadi hanya 36 jam. Tapi uang oleh muni Nabi kabudut Senin disarekno Rebo. Mergo Rebo iku cara Jawa di yaum dinisbatno ning lel. Mulane ngaji ora oleh nganggo mujmal. Nganggo mujmal rusak. Kaya wa malakat aymanukum ora. Ngajak goblok bareng. Wes sampeyan saiki tak bedhe saiki dino Jumat. Tadi malam yang keceluk dino Jumat itu mulai malam Jumat itu mulai apa? Maghrib. Yakin? Ndak yakin. Berarti malam Jumat nanti enteknya Jumat nanti 24. Nah, pertanyaannya itu nisbatul yaum. Tawari dadi wong pinter. Ya ora ngarep pinter lah tapi tawari. Nah, sekarang misalnya gini. Nah, ini yang sensitif tapi sudah berat. Keliru Allah, orang Nabi, keliru Allah, orang Nabi. Tapi keliru teman-teman, Nah, misalnya kalau Romyul Jamroh, yang Jamroh tanggal 11, ya, Jamroh tanggal 11, itu kan tanggal 11. Lalu tanggal 11 itu dimulai dari mana coba? Malam 11 apa nunggu ba'da fajri 11. Mulane angel, mulane ulama itu tukaran, kesunatane nyen tukaran. Nah ora iku ora ulama. Tapi jotos-jotosan, maksudnya ya tukaran ae. Ikhtilaf ku manane kok. Tukaran pendapat. Terus pengeran ngasih ngono wala yazaluna mukhtalifina illa marrahima rabbuk. Manusia didesain itu selalu beda. Beda itu macam-macam. Ndak sampean tak beda. Orang-orang keliru, orang nabi ben. Maksudnya keliru lah orang nabi. Karena ini penting, yakin salah itu penting. Imam Haromen nganti ngalim ngoten barokah dek ngritik ulama sing mestine fatwa fi mau'izi idzunun, sesuatu yang harusnya sifatnya dzon difatwakan secara qat'i. Imam Haromen itu berontak betul kalau suatu sing masalikul dzon kemudian difatwakan seakan-akan masalikul qat'i. Itu marah besar gurunya Imam Ghazali. Nah sekarang ini sedang ada polemik di Arab Saudi sampai konflik luar biasa. Kan cara ulama-ulama mutaakhirin kan boleh romyu qoblas Jawa. Mboten contoh dene dina wae dina. Sesuk dina Setu. Nah, misalnya Setu itu tanggal 11 Dzulhijjah. Berarti kan barang jumroh hari pertama. Nggih. Nanti Ahad hari kedua. Terus Selasa hari ketiga. Senin ya. Setu, Ahad, Senin. Nah, Senin itu berarti nafar tani. Sekarang begini, misalnya Allah ngendikan ngene ke kowe. Dong, kowe balang jumroh itu tanggal 11. Pikiranmu malam 11 apa ngenteni ibadah subuh? Pikiranmu. Nak ngendikane ngono tok. Dong, kowe oleh balang jumroh tanggal 11. Kowe mulai malam 11 apa ngenteni bar subuh?
Nah, kira-kira misalnya kita tenan bola kau ini dia kepaliran sesat orang ini Mekah. Kira-kira. Nah, sing dipraktekno Rasulullah, sing dipraktekno lho ya. Awas kena salah ngerteni. Sing dipraktekno Rasulullah iku romyu ba'das zaman. Romyu berarti duhur dina setu misalnya wis. Terus misalnya saya diwalik, Nabi Romyu qabla zawali mergo tanggal piro? Kowe misale ditakoki kon. Oh, ora mergo tanggal 11. Nak mergo tanggal 11 berarti Nabi nglakoni Romyu tanggal ya 11 ngono wae. Mulane terus ana ulama darani. Qabla zawal ya oleh wong padha-padha tanggal 11. Soal Nabi nglakoni yo nglakoni wae ora dadi syarat sah. Kan iso wae fi'lun Nabi mau nunjukno jawaz. Ora dalil syarat sah. Saya bingung Allah. Paham? Jadi fi'lun Nabi itu ora mesti jaminan sebagai syarat sah. Kadang mau dalilul jawaz. Lan kok goblok nemen-nemen paham. Lan wong Arab itu bisa muring-muring. Nah ana wong Romyu koblas zawal muga sithik-sithik sunah Rasul iku Romyune baca zawal. Tapi secara usul fikih Nabi melakukan sesuatu itu bukti syarat sah apa? Jawab. Lara kedarani apa saja yang dilakukan Nabi bukti syarat sahnya harus begitu berarti ra oleh Romyu koblas zawal. Lah nek ngono ya rusak agama. Saiki Nabi tofa rokiban apa masyan? Rokiban berarti sing sah sing tofa nganggo skuter sing mlaku gak sah mergo Nabi tofa rokiban. Saiki Nabi tofa rokiban dalil Jawa apa dalil sae tofa kudu rokiban? Wah. Lah nek Nabi sing dilakoni mesti syarat sah. Sing tofa sing sah berarti sing numpak skuter di soal menang, Nabi dhisik unta kok skuter. Terus bar wis numpak unta, Nabi dhisik untane lanang ta wedok. Oh lanang kudu unta. Lanang kena cangkem elek, tapi unta iki ra untane Nabi dhisik. Aku ben persis yo. Lah ya masuk ke numpak unta apa persis Nabi wong untane pe? Beda. Lan ana wong sithik-sithik Rasul Nabi ra tau salat ning Indonesia, salate ning Mekah. Berarti salat ning Indonesia ora anut. Rusak kabeh agama mbok antem kromo ngono rusak kabeh. Mulane ngaji mbek ulama sing waras sing iso mikir sing ngajine akeh. Lah ya sunah Rasul itu maksudnya ku piye? Sunah Rasul itu maknane anut Nabi baik secara langsung, nas atau mafhum atau istimbat atau istidlal. Mergo iku sing dimaksud Kanjeng Nabi karena agama ini butuh kecerdasan istimbat. Semua teks hadis itu mulai dulu diganti sama Imam Syafi'i di madhonil istihad dalam konteks misalnya Nabi itu dulu zakat misalnya nganggo kurma. Ya diganti kuti ahlil bahlak. Jika Indonesia ya maksudnya lah nang ngono ra Nabi ku nak sedekah nggo dinar. Terus ketemu miskin enggak sedekah, Nabi nak sedekah dinar iki rupiah iki. Ngajak goblok apa ngajak edan? Ngajak goblok apa edan? Yo goblok ya edan orang. Kenapa ora tau sedekah? Nabi sedekah mbek dinar, dhuwitku iku rupiah. Ya. Kan rekado jadi muni persis. Ya coba Nabi sing sejarah sedekah nganggo dinar rupiah. Wah juga muni persis sunah Rasul itu ngaji. Ora kecangkeman. Kenapa persis sunah Rasul sudah kau yang nganggo dina. Ono nek hadis tasawuf kalau rupiah ora ono. Pemenang budak Amerika itu. Dolar agak bareng budak ya. Makanya ini penting. Nah, ini saya taruh lagi. Makanya sekarang nisbatul yaum. Saya ulang lagi, nisbatul itu dimulai dari mana? Ya delok-delok. Lah khusus ning Arafah itu aneh. Nisbatul yaum iku dimulaine iku ba'da zaman. Kaya Romyul Jimar ning gone kaul asok. Jadi rada aneh. Agama mesti ana aneh. Mulane dadati luwuriban wa saya utu wuriban.
Tapi Imam Ahmad tetap ora setuju. Kulo niku pas haji, rungokno kulo pas haji iku wukuf bar subuh iku aku syukuran. Mergo tak anggap wis tetep sah. Dari Imam Ahmad bin Hanbal, sah. Dari Imam Ahmad itu wukuf dimulai memenuhi syarat nak ba'das subhi, napa? Nak cara madzhab liyane kabeh dimulai ba'das zawal. Alasan Imam Ahmad ngono lho soal Nabi ba'das zawal ya sing dilakoni ngono wae. Nak dina tetep mulai esuk dina kok mulai zuhur dina apa? Dina kok dimulai. Misalnya kita bedai, sing kecelok tanggal 9 Arafah mulai ya apa? Mulai esuk atau mulai zuhur? Orang itu malam itu tetap malam dino. Bahasa Arabku yang menbalailatul budak orang pinter-pinter. Yo nak Lailatul Arafah dimulai malam 9 dino Pak Umum. Bahasa Arafah itu bahasa Arabku beda ya umum. Lailatul. Jadi sing ono srengenge disebut ya umum. Sing surup iku. Ngono kabeh dadi ya, gue benar-benar. Lalu tidak ada yang Arafah mulai itu dan mulai dalam. Itu aku berpendapat. Lalu adil karo dulu neng Arafah waktu itu ya jangan. Ya soal kok kena jam itu ini sing kali kaji Indonesia itu ngerasa anak bunyi maghrib tok cabut ya. Pokoknya orang rasanya bengi. Padahal cara bahasa Arab maghrib berdarani bengi maghrib ora ora. Kowe misalnya kundangan bar maghrib, kok teko ning nggonku bengi-bengi terus bar maghrib tit maro mamu kowe seneng lho. Kowe darani bar maghrib apa bengi kira-kira wae. Kang kok ning nggonku bengi. Terus rono bar maghrib tit, mbakmu tar kira-kira. Kira-kira wae. Banyak ngaji ku ya angel. Ngene ora ora pinter pun. Kulo nu pengaku wong goblok. Kok aku wong goblok ku wong pinter, ngerti ngaji ku angel ora usah. Jadi anggap aja kaya uang ramelok panjat pinang wis ngerti angel ora melok. Atuk nonton nek ana sing klorot diguyu. Wong goblok ya ngono, atuk ora usah alim ten ora ngalim salah diguyu. Dene kok ngajar bener. Ora hafal Quran ora ana wong hafal pasut lali diguyu. Itu kok lali, itu malah hafal. Pasut kok di lembagane. Lalu niai itu malu sangat, barang itu masih kepo. Padahal memang mesti setahun ya aku tenang orang terjadi. Ngomong gila di berenang, dia ni jangan harang-harang. Kalau melek ini sih, cara aku penguasa tak penjara yakin. Wah ngomong nak ngeloroi wong alim penjara. Bawa tanah kan kurang. Rungono ya, jadi ngaji ku angel. Jadi mulane anut ulama iku dawuh Said Muhammad sing dilakoni Nabi ya dilakoni wae. Ora ana ilzam bitasreh. Ora ana Nabi ngendikan ilzam. Mulane ulama modern ku kabeh sak donya termasuk Hayatul Ulya Arab Saudi ngesano romyu qoblas zawal. Mergo Nabi nglampahi romyu ba'da zawal iku dalil jawaz. Ora dalil syarat. Lah nek dalil syarat-syarat repot. Akhir ulama ngarang kitab. Labbaika Allahumma labbaika wajib. Mergo Nabi nek ape nikot ya maca tal. Numpak unta wajib. Mergo Nabi tofaro tiba. Gowo bojo wajib mergo Nabi pas haji beto Aisyah. Gowo IP wajib mergo Nabi dibarengi Abdurrahman niku dulure Aisyah. Terus syarat saya kaji gowo bojo gowo IP. Sapa sing ora Nabi nak haji gak gowo IP ayo sing gowo Aisyah. Pas sampai tawaf beliau haid. Nggih mboten. Akhire mikot kon baturi Abdurrahman bin Abu Bakar dulure Aisyah. Berarti Nabi kaji gowo sapa? Gowo bojo gowo IP. Terus dia ngarang bab haji, Kitabul Haji. Terus wamin saro itil haji gawa bojo. Fainan Nabi hajja ma'a zaujati wa ma'aban. Aber bareng. Sunah Rasul ngono. Jadi ruwet agama iku ruwet. Nambok persis no sunnah. Jadi kan anuruti bersih Nabi kaji gawa sapa? Bojo dari nom barang mutarate. Terus gawa kacau. Makanya ulama itu terus ngarang kitab. Nah kitab sing dikarang jenenge usul fikih, napa? Usul fikih iku ana
ono ngawure tapi jadi pinter. Ya kudu ngawur sithik-sithik tapi jadi pinter. Mergo debat itu kudu ono ngawure, tapi ngawure ulama kan ora koyo ngawurmu. Mergo ngawur iku dadi apa? Dadi logika. Ya ngawur itu dadi logika. Mulane nek ulama ngawur jenenge memancing kecerdasan. Nek kowe ngawur asli, napa? Nek tunggalan ulama saleh, bina wong ayu jenenge bina. Nek kowe yo pancen sahwan. Pokoke wong nek ora saleh ku keliru terus. Ana wong saleh. Ngekeki dhuwit wong ayu yo dianggep bina. Lah nek kowe pesen. Dadi wong nek kadung keliru terus wong sing ora saleh, napa? Wes saiki lho misalnya ana ulama saleh wali dakwai wong sing dangdutan ta sindenan wong andarani dakwah. Ya macam rapi nafsu tenan dakwah. Nek kowe misale marang. Jadi penting saleh sih, bariku gampang urusan itu. Kula baleni malih ya. Umpama ora ana ulama sing aran usul fikih jenenge bab tangqihul manat. Tangqih iku bersihno, manat itu sing terkait. Nanti lafaz-lafaz yang enggak penting itu dibuang. Dalam istidlal, misalnya Nabi haji dikawal 114.000. Jadi Nabi haji wada itu sahabatnya 114.000. Terus sangka Madinah. Terus mikot ning berali. Terus Nabi itu dokhairu mi'ata ibilin. Bener? 100 onto. Disembelih Nabi dia di Syarifah 63. Liyane kon nyembelih Ali. Iku kabeh mok fi'lun Nabi. Lah umpama iku mbok arani syarat sah. Kowe kaji ngenteni nak diderekno. Di ngenteni nak kelar kurban. Yang mulane ngaji ben ro, coba disi-disi sunah Rasul itu sunah Rasul itu. Lah itu terus dikarang ulama jenenge kitab Tangqihul mana yang terkait jadi syarat, didadekno syarat, sing murni perilaku sosial ya dianggap perilaku. Misalnya gini, Nabi itu kan tokoh besar, tentu sing derekno kata. Mbah Mun tokoh besar kasih sing derekno kata. Mbah Arwani tokoh besar kasih sing derekno kata. Terus misalnya Mbah Arwani pening ndi ana sing gawakno sandal, itu darani syarat sae Jumatan iku kudu ana sing gawakno. Yo kacau, Nabi nak tebuti-buti ku cerete digawakno jenenge Abdullah bin Mas'ud. Sandal nek Nabi pas wudu didakok ning tangan lorone Abdullah bin. Lane sampe darani sohibah nak li Rasulillah. Terus kabeh ngono syarat saya kaji ku duwe santri sing gawakno. Mergo mersis-mersisno sunnah. Nah terus dikarang oleh ulama ana ngono iku perilaku sosial biasa sing ora ana kaitane sebagai syarat. Iki jenenge tangkiful. Paham ya dong ya? Nah begitu juga definisi Makkiyah Madaniyah. Pokoknya periode terbesar ning Rasulullah itu ma qoblal hijrah ambek ba'dal hijrah. Sanggepnya nak ba'dal hijrah dianggap periode Madaniyah. Angger qoblal hijrah dianggap periode Makkiyah. Sajane ya rada aneh-aneh mau ana surat sing jelas ulama ijma turun ning Mekkah. Kayak surat apa? Terus apa? Al-Yauma. Aku jelas Nabi macane ning gunung napa? Jabal apa? Rahmah teng pundi Arafah. Tapi ulama kabeh darani iku ayat Madaniyah. Senajan to turune ning Mekkah. Nah bodoh, Nabi ketika diderekno sahabat itu lazim seorang tokoh di mana-mana diderekno. Tapi ora ana darani ngono iku syarat sah. Saiki Nabi tofa raqiban ya ora digawe syarat sah. Nah, dugaane beberapa ulama Nabi rom yuko ba'da zawal iku ya ora kok terus syarat sah. Mulane akeh ulama sing olehno rom yu qabla zawal. Wis dong. Dong ya. Wis pinter wae maju gitu. Jadi mulanya Dawe Sayyid Muhammad begini kitab Itla Ilzama fi Tasreh. Nabi itu kan tidak mengilzamkan, tidak mengharuskan perilakunya seperti itu. Itu nak jadi syarat sah Nabi mesti ekstrim. Nah itu menjadi syarat sah. Misalnya sholat lima lam yakro bi Fatihatil kita mau sholat kok rawudu layak balu wow sholatan biwiri tohu. Jadi yang jadi syarat sah Nabi mesti ekstrim.
Lah persis Nabi salat ing Indonesia rasa sakit. Nabi nak salat isya ini kok diwali mufassal. Kira-kira diukur sampai paling kuat. Ora tak perlu nak subuh dina Jumat itu maca halal insani dina. Ini kiai-kiai ya sampai. Coba Nabi yang profilika diwalal setelah saya mengatakan diwalal itu dimulai setelah itu selama itu mulai sing darani mulai cepat likut malah lorong meneh ada ibu ras setuju ae cuma ana ulama sing darani mulai amayat tasalum itu rada beli ora ana kok enak tiwale ning ndi amayat tasalum kok tiwal ana kulo ana ijazah. Jadi ini pelajaran bagi kita. Jadi apa yang dilakukan Nabi itu sebagian syarat sah, sebagian murni bukti jawas. Lah, sing iso nginventari iki jenenge ulama. Mulane dikarang bab tangkihul man. Tangkih bersihno makna itu sing terkait. Jadi misalnya kok ngene tak contohno paling gampang kira iso kebangetan. Ono wong desa jaat rupiah wong desa matur kanjeng Nabi ini maksudnya dari kita mulai disebut kata arti dibuang. Lara dibuang berarti ngene sing wajib kafar itu nek wong desa kabeh wong desa. Lah aku wong kota. Itu dibuang kata arti wong kota, wong desa, kiai, sampai wong desa jadi maksudnya hari Ramadan itu kata Arab itu dibuat, no? Lah soal yang tareh mana kejadiannya wong bisa maka disebut ja'a Arabio. Maksud kebetulan itu wong. Tapi pertanyaannya, nak sing lakoni wong kota terus gak wajib bayar kafar. Lah sesuai wiridan agak kagok kabeh ya Abu Hurairah maca ngene. Ya Mu'ad ini uhibbuka ya Mu'ad aku seneng kowe nak bar salat maca Allahumma inni ala dzikrika. Aku ra Mu'ad aku kandhani. Sing dikandhani kan Mu'ad. Rusak agak Islam. Jadi apa yang jadi nasnya Nabi itu tidak jaminan, itu aturan syarat sah. Tapi sebagian besar itu bukti apa? Jawa. Eleng-eleng ya, mulanya ada ulama, ya pentingnya ulama, ada tangkihul man. Ya, ulama ya mau dono saya nak ini di, gak ngono gak barbar. Gak ngono gak barbar, tapi ya mau saya nak di ini ulama itu tetap benar. Karena Jawa Imam Sa'roni itu ulama itu untuk titah pengeran hukum di masjid. Tapi tak uni-unimu tetap benar. Asal ke ulama. Syaratnya gue ono wong soleh. Ngemis itu dosa. Jaluk itu dosa. Jaluk itu dosa. Tapi misalnya ono ulama saya jaluk mergo bangun masjid. Ya banyak ulama tenan jaluk gue bangun masjid. Dari saya tali Zainal Abidin nak nong soleh jaluk. Anggap aja marai gue keapian. Marai gue mengajarkan kamu kebaikan. Muga kowe nek ora dijaluki ora ora pentingnya bangun masjid. Medite bakat. Tapi nek ora ulama orang soleh jaluk yo ngemis tenan wong kana hadun nas. Mane dhisik ana ulama kana habrun min ahbari Bani Israil. Habrun wong sing banget pinter. Nek kiai-kiai maca habrun. Sangka kata pinta. Iku sedekah. Iku pertama sing disedekah iku lonte, zaniah iku lonte. Gua kerja kok dia kok nyodakoi wong lonte ku piye karepe. Dene muni alhamdulillah ala zaniatin. Pikirane ngono, wong dadi lonte perkara golek duit. Wis dok ketak kei duit ora usah dadi lonte. Berhubung ulama ya ora pesen ya mok ben. Ya dok kei ora dadi lonte perkara golek wis tak kei duit. Ora usah dadi lonte. Wong saleh iku pesen napa kepengin obatno. Wong saleh penuh. Wes bareng dadi gucingan hari kedua sedekah dikakno maling. Kuwe ger ulama kok sedekah ning maling. Dene ulama oleh jawab ya enak. Wong nganti maling perkara golek duit. Istung tak kei duit ora usah maling. Mergo wong saleh. Nah kowe ngekeki kan pancen bagian. Mergo kerja sama terus. Wong ora saleh, mulane ora saleh keliru terus. Kalau kowe ngaji ini kena wong ora saleh yo keliru. Di Bang Numa sumpah ngaji ya. Wong ora saleh keliru terus. Sing mulang yo keliru pisan. Arep-arep jika ijamaah mbok kepengin di umat yo keliru. Wong ora saleh keliru terus.
Ojo kok gue pelajaran NU keliru terus terlalu. Kan anak soleh itu. Hari ketiga dia jadi bujingan sosial kau tiga nol juga, tak apa barang. Ini jam, uang tiga itu dan itu yang penjualan ini untuk hidup ini. Dan ini tiga. Intinya jadi mulai dulu itu ada perilaku yang tidak lazim yang dilakukan oleh karena keilmuan. Ya, itu ulama itu. Kata itu Nabi nyelam kana habrun min ahbari bani Israil. Nah ulama itu wajib cocok. Nak cocok malah ra ulama. Muga walola taqwa inna tabadhum dibadil la fasadatil ardh. Umpama donya ora saling kritik, malah donya rusak. Misale wong saking senenge Quran sinau tajwid kabeh. Terus ditakoki bab idah, bab tolak, syarat saya nikah kan yo ora ro. Wong sinaune mu idzar bi ikhwa. Saiki ana suwon nang fikih tenanan ora tau sinau tajwid. Macane alhamdulillah, alhamdulillah kematian. Sing maknane pujian ku alhamdulillah. Gara-gara apa sih diwaca kaf maknane. Terus ana sing yo seneng tajwid, seneng fikih tapi ora seneng tasawuf. Ngaji ku nak wani piro? Ya aku mau rusak. Mergo ora ikhlas. Ya ono sing ngundang ditakoki wani piro. Terus bojone ora melok pidato kono-kono tiket. Aku nak lunga ambek bojoku. Iya ya tiketnya 2. Ambek penderekku 2, 4. Yang kiai kok mangan duit kas masjid. Lah adekne kiyaine mungkin masjid maklumi. Lah anak sing 4 iki. Lah anak sing ngundang masjid kira-kira digaji mbek duit kas masjid. Padahal kas masjid itu diwakafno nggo mubalek apa nggo masjid. Aku ora melok muni ngono. Muni kowe sing dosa ya kowe nak keliru. Tapi bicara disiplin bab wakaf masalah besar gitu. Serasa dijerok-jerok. Tapi nak pasti ini tok, cara dosa kok nak pantes sih. Ana imbangane kan, mungkin ini pidato mulang ngetokno ilmu ya untuk duit kok nak pantes. Lah sing telu iki lho. Saya pernah itu. Orang UI itu ada yang akhirnya jadi anggota KPK. Itu zaman di UI memang adil tenang. Nak mangan bisa video mangan acara rapat kok mangan. Terus ada yang orangnya. Aku tak bontot gua anakku. Lah kok anak melok rapat. Itu zaman kancanan wis sinis, tapi sinis ape. Apa anak melok rapat. Ini ora oleh tenang tuh. Ya mesti pakanan kan dulu ya. Nah, pangan satpam karuan lumayan Joko UI. Lah anak-anak itu apa nih? Partai. Jadi uang ya kadang soleh lewat adil. Anak meramel rapat, tujuh meramel rapat, gak bontot. Tapi nak kayak keadilan, saya kiai bontot teroleh. Kok anak melok pidato? Malah ini dewe bapak tak ketang sih tak. Uang jadi wali jalannya loro. Adil ya jadi wali. Kok cerita itu sama khas asian ya jadi wali. Rapopo. Tapi rapopo itu anak dunia wekmu. Masalah iki wek lembaga. Wek mesti nek mulane iku. Atuk kancanan wong sugih wis ngandel kula. Wong sugih iku duit pribadi. Monggo yen iki luwih beto mawon. Kan wek pribadi, kan sah. Iku wek masjid e. Merbote atau mangan apel kiai ini nggo worong. Wah ribet-ribet. Pokoknya nak duit lembaga kuwi. Maksudnya kalau ngandani sampean ben ono jute sithik maksudnya aja teman-teman ra pantes ora wali kok teman-teman. Jadi itu berat. Mulane itu sirine karena apa Rasulullah itu ning berjuang kok kancanane Abu Bakar wong sugih. Wong sugih iku donyane luwih mungkin halal. Aku disalami templek Hamdani 50.000 iku mungkin dosa. Iki kan iso duit nyawa. Artinya kalau hari itu ra dikene bojone ra iso blon. Tapi aku dikai wong sugih 1 juta itu duit luwian. Saiki sing oleh sedekah wong luwian tak duit nyawa. Jawab cara oke. Sing oleh sedekah lho duit luwian tak duit nyawa. Iku sirine kena apa Nabi luwih gampang nampa duwike Abu Bakar. Mergo mesti luwian. Ora ana sejarah Nabi nampa duwike Bilal iki duit nyawa iki. Dadi wong kudu mikir, paham ya?
Ojo kontrol dia kok kancaran sugih. Kancaran melarat malah men ngemel duit. Duit nyawa mah. Duit heroik. Jadi wong mulane ngaji, mulane Nabi ku akrabe mbek Abu Bakar, mbek Utsman. Tapi nak jagongan senene mbek wong melarat. Tapi nak tarian ora ditarik piye wong. Dalung tok yo oleh narik. Lha iku jenenge proporsional apa yasalu nakamaza yunfikun kulil afu. Jadi ning gone sedekah kudu ning barang luwi. Yang kalau nanti di santri apa khataman itu cerita adil perdeti guru mau sitok gitu, orang nangis mati. Padahal urunannya mau khataman teng desa paling 1 juta. Kalau nanti teng Jakarta ketemu konco kulo orang jarak teng bandar, itu tidak itu 1 juta lah kok ada. Udah rakamku gus kulo nangis. Coro dengan jarak malah kata ikata gus. Lu tenan bareng jarak tenan kulo 10 juta. Kira jaraknya 1 juta. Udah rakamku lho. Lah kok tiga umar 1 juta, itu mesti ono pitike sing kalong kok. Bawa duit sing kalong, bawa duit SPP-ne anake wis pokoke duit heroik to. Jadi disedekah yang melarat itu bahaya tuh, paham? Sembrono. Oh bahaya banget, orang mau bahaya banget kata Bin. Potensi haramnya tinggi. Jadi hukum loh, kalian gelol lah tak omong lagi. Lah iku sirine kenapa Rasulullah ya akrab ambek wong larat-larat, tapi nek urusan donasi yo ayo datok perang Tabuk. Perang Tabuk ning sejarah ono gak Bilal ambek Abu Hurairah. Sing ono Utsman, Abu Bakar, Umar. Mereka kok wong larat turun nabi hero itu nyawa. Sekali turun perang Tabuk sing ngomong kelaparan. Iku hebatnya Islam. Lan Islam gaya aturan. Ibda binafsik summa biman ta'ul. Pertama awakmu dhewe wong sing mbok wajib mbok rumah. Jadi wong kadang gak dinyali kancanan macam-macam. Kancanan nang kula ora wani ngundang alumni ora wani. Misalnya kula ke alumni ngundang alumni sing melarat. Hari itu janjian kerja di rumahnya seorang lagi ya. Misalnya saya pula ini Zaid. Zaid besok teko nggonku acara kholi bapak. Zaid itu miskin yang sudah janjian sama bosnya untuk kerja hari itu. Dan dari itu kalau kerja dapat 50.000. Kalau tidak dipecat, tidak dapat 50.000. Sementara datang di acara itu hanya sunnat. Meskipun lokal kan hanya sunnat. Tapi nepati janji wajib. Lalu pada ngundang ada alumni yang sugih. Orang-orang butuh dunia nih, setidaknya aman dari tadi nyawa tadi. Jadi uang kudu mikir. Tapi kalau abang sudah lah atau ngundang kurang penggawean tapi. Mau ini kalau cerita, mulanya kena jadi kiai ngundang melarat tuh ya mikir-mikir. Kadang-kadang wes wae wong awake wes wae, mbok yo mikir. Misalnya buruh nyelep, dia ini buruh nyupir, kabeh wae wong. Mbok undang-undang alasan kudu loyal mbek pondok. Yo loyal, tapi hukumnya pangeran perhatekno. Iku sirine kenapa Rasulullah jarang nimbali sahabat jarang. Masyhur. Mulane dari Anas bin Malik kenangannya dia. Nabi kenangan saya dengan Nabi itu apa? Beliau tidak pernah negur sesuatu yang saya lakukan 5 fa'alta dan tidak menegur sesuatu yang saya tinggalkan 5 tarokta. Jadi dalam yakul lise'in fa'altu 5 fa'alta wala lise'in taroktu 5 tarokta. Jadi Nabi itu nggak pernah menyalahkan saya. Jadi kemana aku anak alumni kok rata kono oleh bapak, ya rata kono kenapa rata kok? Anggap aja wong heroik, no? Hidupnya semuanya untuk nyawa, untuk apa? Heroik. Nah wong sugih anggap aja wong sibuk, ribet ngurusi dunia. Ngurusi dunia itu apa? Ini mati pangeran, anggap aja sibuk ngurusi nikmat, terus mana kesulitan kan gampang. Itu hebatnya Rasulullah. Yakul lise'in fa'altu 5 fa'alta, wala lise'in taraktu. Sampai kenangannya Anas, saya sampai pernah malu sama Rasulullah di kongkon. Anas aku celokno Muad misalnya, Muad sapa? Wong jenenge bocah. Warang cintane Nabi ora teko-teko sing diceluk. Diparani ya. Diparani itu cara Indonesia itu Anas lagi dolanan nekeren pokoke dolanan. Lali. Nabi delok. Gugu tok Nabi. Takoki, dan Nabi jenengan ora duku. Pancen cah cilik kok takoki, kenapa dolanan cah cilik kok takoki ngono. Malah ndene takok, kenapa kok kongkon butuh dolanan malah pusing.
Mulane aku nak ndek boro kowe ini. Kenapa kok bar subuh turu bar turu. Lah mulang paham, malah kok cak kadir kitabe. Atau turu orang kok sak kitab paham. Wes kowe turu mek maca wahab apik ndi kanggo agama. Apik turu, nak mulang malah nduk menyesat. Wong karan bodho kok takok, iku napa turu lha apa? Mulang yo tambang rusak agama. Mergawe buka toko ora duwe. Toko ora de modal ae. Jagongan cangkem elek. Mudakat sengak maksudnya omong sengak aduk turu. Jadi Nabi ada hal-hal yang Nabi itu tidak pernah tanya. Itu lam yakul lisein fa'altu lima fa'alta wala lisein taraktu lima. Dan Nabi yang enggak suka itu hanya satu maksiat. Itu memang enggak suka. Makanya makhuyira Rasulullah bina amro ini ilah taro aisarohuma malam yakun isman. Nabi tidak disuruh milih dua hal kecuali milih yang paling gampang asal tidak do. Jadi malah Nabi misalnya tawaf, Nabi kan pun umur karena ketika itu sudah umur 62. Nabi haji wada itu sekitar umur pinten? 60. Umumnya yang sepuh itu kan tawaf ya berat, sa'i ya yang gampang apa ya naik. Makanya Nabi numpak unta. Jadi cara saumure bangun ya numpak skuter, numpak. Ya sudah memang makhuyira Rasulullah bena amro ini napa ilaktaro aisarohuma malam yakun isma. Makanya saya ulang berkali-kali ya, jojo sidik-sidik kayak sunnah Rasul. Tidak semua yang dilakukan Nabi itu syarat sah. Anak ngono nak sholat tuh syarat saya kudu coba dong Nabi coba. Dia nak cobaan tok, nak syarat saya sholat kudu di Mekah Madinah. Mergo Nabi sholat di Mekah malah kacau kabeh aku mau terus malah. Jelas ya? Awas nak paham. Alamatun lil maki wal madani. Utawi iki ku pira-pira alamat lil maki maring status maki al madani lan status madani. Waktu zakaronan teman-teman nyebut sebab ulama pira-pira ulama lil maki maring surat-surat maki al madani lan surat-surat madaniyah alamatin ing pira-pira alamat. Minha iku setengah saing alamat anakula suratin sakjane saben-saben surat. Dia kang iwit ing dalam surat ya ayuhan nasu tedawu ya ayuhan nasu. Annakula suratin fiha ya ayuhan nasu. Wale salon orang iku fiha fi surat apa ya ayuhal ladina aman. Faya mongko utawi surat iku makiyatun makiyah. Terus karuan kan, karena orang Mekah itu kan dulu belum iman, maka kitabnya ya ayuhan. Nah, sementara Quran turun di Madinah, posisi mukhatabnya sudah iman, maka ciri khasnya Madinah sudah ya ayuhal ladina aman. Wafi suratil haji lan iku tetap dalam surat haji badu ayat dan sebagian beberapa ayat dia akan tetap dalam badi ayat ikhtilafun desu. Wa minha annakula suratin fiha kalla faya makkiyah. Wa minha wa minal alamat utawi ngene annakula suratin fiha kalla faya makkiyah. Wa ngrono kalla nu makkiyah. Wa minha annakula suratin fiha kisatu Adam wa iblis faya makkiyah. Agar ono surat kan nyritakno Adam pertarungane wis sinten? Iblis itu makiyah. Siwa suratil Baqarah. Saliyane surat Baqarah. Temen iki ana cerita iblis be Adam tapi surat Madaniyah. Ini ulama yang neliti ini kok kober. Mulane ulama ora wali kebangetan. Neliti ini ya ora ono duwike kan, tapi kok kober. Mulane ulama ora wali kok aneh. Wong kok apiane ngono. Lha yo jenenge Imam Syafi'i hurufe Quran wae hafal jumlah. So yo roh khilafe hitungan Kufah mbek hitungan apa bas. Lu apal tenan. Aku kurang penggawean. Kowe apal ya jumlah huruf Fatihah. Bismillah apal 19 terkenal. Ora apa? Iya, bismillah 19 bener. Saya hitung ba, sin, mem, alif, lam, alif, lam, ra. Ra langsung dihitung loro apa sih, Tok? Nah, iya ketika 19 itu tasdid loh. Hitung sitok sih, ra terus ha, mem, nun, alif, lam, ra, ha, ya, mem, ora dihitung. Berarti nak sing dihitung 19 itu tasdidnya gak dihitung. Nah dihitung loro luwe. Aku ora tau mikir diwarai ora gelem. Nawa piro? Alif, lam, Muhammad, mim,
Lho kasih. Musaddad itu dihitung sito nang hitungan, tapi nak sing gone bab lalu dihitung loro. Mergo mau nak bismillah dihitung loro kata luwes 19. Luwes, mau kan tak hitung sito wis 19 ya. Nak dihitung kok. Terus tasdid itu ngene lho Bu, dadi warai ora pinter-pinter yo. Tasdid ku ana bawaan tasdid idgham samsiyah, iku ora ngarah dihitung. Ana tasdid gawanan kok idgham mergo huruf kembar. Paham ya? Jadi misalnya Samsun, nampak kayak al apa? Asyamsu. Tasdid itu bawaan huruf kembar apa bawaan al samsiyah? Mana ngaji ku be wong alim maksudnya sumpah. Lah, yang kudu dihitung sito, macam yo sito tenang. Wong tasdid bawaan asyamsiyah. Ana tasdid bawaan mat mergo mudhoa. Binae apa? Kayak madda asluhu madda. Malah lalu. Banyak beri sosor, syaratnya mufasir sosor. Iso nasrib maksudnya. Kok malah ngomong ke kono barang, malah bingung malah. Bon kalau terus nang. Terus terbukti malah. Wa minha anaqula suratin fiha dzikrul munafiqin faya madaniyah. Kalau ada surat di situ cerita orang munafik pasti madaniyah karena ada orang munafik adalah periode Madaniyah, siwa suratil Ankabut. Surat Ankabut itu Makkiyah, tapi ada cerita munafik. Wa minha anaqula suratin dzikra kang den sebut dia fi surah al-hududu pira-pira khat wal faraid lan pira-pira faraid. Maknane faraid itu ketentuan fardu faya Madaniyah. Wa kullu suratin fiya dzikrul qurun al-madiyah faya Makkiyah. Kalau ada surat menceritakan periode-periode yang sudah lewat faya Makkiyah. Faidatun. Tapi ngajinya itu penting sangat ya. Karena tadi untuk menentukan nasa mansuh itu harus tahu Makkiyah dan kan nggak mungkin misalnya Madaniyah mansuhah sampai surat Makkiyah kita goblok itu. Kita belak-belak itu. Periode Madinah dinasa sampai periode Mekah. Lu kan kudu 24 mau tenan. Lah itu kan nggak mungkin loh. Nggak mungkin di mana-mana nasa itu lebih akhir. Jadi faedah yang mengenali Makkiyah Madaniyah itu untuk memastikan status nasab mansuh. Kan ya terus lucu, masa ono surat Madaniyah di nasab Makkiyah ya kacau banget. Kudu di Islam nomenah. Nazalat bil Madinatil Munawwarah tisun wa isruna suratan Al-Baqarah. Eling-eling wae yang di Madaniyah itu berapa ini? 29 yang di Madinah. Baqarah terus Ali Imran. Ojo macane Ali Imran, Ali Imran. Ali ku keluarga. Ya ojo ana mau Tondi Kang Ali Imran, Ali Imran buahmu. Ali Imran. Ali ku ora Ali ta'rif, al manane keluarga lho. Inna wastofa Adama wa Nuham wa ala Ibrahim. Apa? Inna wastofa Adama wa Nuham wa ala Ibrahim wa ala Imran. Ali manane apa? Keluarga. Jadi Ali ku hamzahe gentenan koha. Wong Arab iku nak muni ahlun. Kadang hak itu diganti hamzah berarti aklun. Jadi apa? Aklun tak wari elal. Yo, bani soka faro ya furu kufron yo. Bocah kok hasud. Yo, tak warai ahlun apa? Ahlun hak diganti hamzah jadi aklun. Berhubung wis padha hamzah diidghamno jadi alun. Kaya amana asluhu amana. Berhubung padha hamzah diidghamno amana. Alhamdulillah itu pinter ya. Amin asluhu amin. Ala wazni afil. Terus ubdilat alhamzatus saniyah alifan limuja nasadia terfasoro amin. Wes dong ya. Lah ya ahlun jadi ahlun. Kok hamzah ambek ha iku sama rot podo-podo huruf halak. Mulane kadang diit hopno. Mulane sampe nak ngaji Bukhari, garwane Nabi Ibrahim jenenge sapa? Hajar, oh? Hajar kadang ditulis ajar. Itu pinter gitu. Mergo ha iku kadang diganti hamzah. Itu tawari elal amanah terus yu'minu imana. Niku artinya amana yu'minu imanan. Ya berhubung kasroh. Hamzah kedua diganti ya jadi apa? Iman.
Kondang itu. Pas gue pinter gak viral. Pas gue salah gak? Pas gue salah. Nyoro itu nasib. Lah kowe lam kok viral salah ya bolak-balik. Cuma ra konangan loh. Enak wong ora terkenal kan iki. Salah ya ora konangan, keramat ya ora konangan, ngerti-ngerti mati yo. Lha wong kok akrabe ra mati bar setahun. Kok ora tau ketok, mus mati. Wong ora terkenal, koncone akrabe ngatine bar setahun. Ora tau ketok. Mus mati setahun. Nah, lagi Al-Fatihah lu. Wes kliwat, wis antem mau karena akhir lagi di Fatihah. Ya, jadi ben sorok gitu, Bang. Ya, pokoknya anggere kembar niku diitomno. Mulane agar Quran kok panjang. Niku rata-rata ya krana itu. Misalnya kaya Firaun niku pas kelelep segara iman to ora? Iman. Tapi wis ora ditampa imane mergo sekel. Iku dawuhe pangeran piye? Al-ana wa qad asaita qablu wa kunta. Iku artinya al-ana. Mosok saiki lagi iman. Mergo nek ora dikei hamzah istifham maknane dadi rusak. Tak baleni ya tak wari dadi wong alim. Nek iso ora apa-apa ora wajib. Mulane kira alim yo pinter ngerti ra wajib ora usah. Repot. Ya. Nak ora mbok waca panjang ku dadine kalam khobar dul ya. Dadi kalam berarti maknanya ini al-ana ing dalam saiki. Paham? Apa? Al-ana ing dalam saiki. Nah, kue saiki kue iman. Napa? Tapi nambah moco al-ana. Mosok saiki lagi iman. Padahal maksudnya Allah panjang yo bener-bener al-ana. Kok enak saiki kue lagi iman? Wong dhisik kurang ajar. Waktu Isa tahu terjemahan bebasnya kurang ajar. Kok enak kue saiki sampai mati lagi iman. Nah berhubung maknanya itu istifham berarti ono hamzah bawaan al li ta'rif kan wis gowo hamzah wasol. Ono hamzah bawaan istifham berarti jejer al ana. Berhubung kembar di idghamno akhirnya jadi al ana. Jadi terjemahannya piye? Masa sekarang kamu baru iman, dulu kurang ajar. Tapi nak rambut idghamno ora waca panjang berarti dadi kalang kobar. Fir'aun kowe saiki capek, saiki kowe iman. Jadinya kalam obat. Dong ya. Pinter alhamdulillah. Ana gunane Kang Rembang Kudus urung jam. Aku ngaji wis 3 tahun, ora pinter kan gak ono perkembangan. Wong ngerti kok pinter to ora pinter dadi gurune seneng perkarane iku nyenengno guru iku ibadah, paham ya. Tapi nek ora pinter ngaku pinter iku bodoni. Dadi entuk pangeran sing ngitung. Ganjarane nyenengno guru, dosane bodoni. Engko ora ana hitungane dhewe-dhewe, ora usah mbok pikir. Ibang ta ora ya? Bodoni ambek nyenengno guru, dosane ganjarane akeh. Akeh nyenengno guru ya. Agaknya nana guru ya nana guru ibadah ya. Kalau santri di kongcung cukup dari gigi bagus. Kalau nate kenangan Yai, ono santri besok, Yai badi tuku tanah. Cung tuku ono materai, santri ku ras tahu kurung makhluk jenis materai. Sehingga toko-toko gue baterai. Para gue baterai Yai, ya raiso tuku leco, kalau besok. Untuk tanah bukan ada baterai di gopo. Mergo dekne ku wong melarat, dadi kan ora tau tuku tanah, dadi makhluk materai ora tau krungu. Berhubung remang-remang yo. Baterai. Repot. Tapi pangeran ku gawe barang keliru ya baru kam. Akhirnya yo dadi lucu, kudu guyu. Mbok montok materai malah ora ono wong iso guyu dino iki. Baru gawe keliru. Oke. Yesus repot. Ya dadi eling-eling ya. Pokoke anggere ana huruf kembar iku ning adat Arab napa? Diitom. Mulane macane apa? Al napa? Kok dimu? Wan Nisa, surat Nisa, wal Maidah, 6 wal Anfal, Arwan Anfal Taubat. Mau nak taubat mesti madaniyah kan? Mergo termasuk akhiru suratin nazalat nggih. Taubat napa akhiru suratin. Dadi ngaten Kang, wonten akhiru ayatin nazalat iku wattaqu yauman turja'una ila wa ba'al yauma
Akmal itu akhiru ayatin nazalat, tapi nak akhiru suratin nazalat itu dugaan ulama surat nomor tobat. Jadi ono akhiru surah, ono akhirul ayat. Terusnya awalu ayatin nazalat iku khamsu ayatin min Iqra. Min surati Iqra. Paham ya? Tapi nak sempurnane Iqra niku mboten karena yang turun itu hanya 5 ayat. Iqra wa rabbukal akram alladzi terus allamal insan malam sudah sampai situ aja. Bariku terganti ya ayuhal mudassir. Paham ya? Jadi orang kok Iqra napa? Selesai. Nah surat Baqarah nggih ngoten, meskipun ada wattaqu yauman turja'una fi ilawah, tapi binisbat li surat itu akhir napa? Tobat. Meskipun di situ ada ayat sing akhiru ayatin nazalat. Lha iku hebate pangeran. Kowe tok banget tak nabi badhe kabudut. Mergo ayat terakhir wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah. Kowe wedi dina sing ning dina iku kalian semua dikembalikan ning Allah. Iku napa akhiru ayatin nazalat. Wal hajju wan nur war ra'du wal hajju wan nur wal ahzab wa Muhammad wal fatah wal hujurat wal hadid wal mujadalah. Umumnya ada mujadalah apa mujadilah? Umum. Mujadalah. Tapi banyak ulama baca mujadilah. Mereka redaksi ning surate pancen nganggo sigat maklum. Nggih, qad sami Allah qaulal lati tujadiluka. Tujadilu kan wong wedok. Berarti isim faile mujadilah, nggih. Jadalah yujadilu fa huwa mujadilun. Berhubung wong wedok. Mujadilatun. Mulane ana ulama sing waca apa? Mujadilah. Mergo apa? Qad sami Allah qaulal lati tujadiluka. Sing bantah sapa lati ka ing sira. Isim fa'ile mujadilun. Berarti muannase. Nah, ya tasrif saya. Jadi mufassir kan syaratnya ahli sorof. Ayo jadalah jadilu mujadalatan wajidalan terus wajidalan kayak TPQ itu. Ya jadi ana sing maca mujadalah berarti nganggo redaksi masdar jadalah jadilu mujadalatan. Manane bantah-bantahan. Mana aku mau ngomong, bantah-bantahan kadang ya penting. Mergo dunia itu kadang selamat tuh lewat bantah-bantahan. Tapi ojo niat menang-menangan. Kalau kan bolak-balik cerita, ana ulama meh wae darani wong ihram nak rokokan bayar dah. Mergo ana cengkeh. Cengkeh iku pewangi. Mergo nak wong gawe kuwe tar, gawe wedang ronde iku ora dikai cengkeh. Mergo cengkeh iku wangi. Berarti nak wong ihram rokok nganggo pewangi. Berarti wajib bayar. Ya, misalnya teng ulama sing rontok elekan. Lah nak ngono Jumatan ning tengah masjid sunatan rokok. Mergo nak Jumatan sunat nganggo pewangi. Baru kait cangkem elek itu ngatur gitu. Ya rusak tuh. Tengah masjid rokokan. Sunah. Jadi cangkem elek kadang penting. Jadi baru kait dibantah Lana ikhram rokokan niku nganggo dam mergo apa? Pewangi, bayar dam mergo pewangi nak ngono. Sunat Jumatan, perkarane. Pewangi. Nah aku cara cangkem elek ra cuma ngono. Bakone iku ora cengkae tok elek. Sing wangi cengkae ta bakone. Ya iku elek kan. Gak Jumatan malah mati. Jadi bantah-bantahan itu penting. Asal niatnya ikhlas. Karena kadang kebenaran itu harus diuji. Mulanya misalnya kok Sayyidina Ali itu ya ono aneh. Tapi aneh wong alim tetap bener. Sayyidina Ali nak melaku ambek Kanjeng Nabi kok ngarep. Nak bengi kok ngarep. Nak rino kok guri. Abu Bakar yang ngono. Umumnya sahabat ke derekno Mbah Mun misalnya. Umumnya yang ngarep tani guri. Umumnya. Yang guri. Nah Sayyidina Ali derek Nabi yang ngarep. Ditapa yang jarang alim ya ono aneh. Kenapa kena melaku yang ngarep? Nabi itu sasaran tiba. Jadi nak aku nyongko bahaya kok ngarep, aku ning ngarep. Jadi nak kena panah apa sing kena aku. Mana wong kudu mendengar suara orang lain. Ternyata niate gue ngarep ku nantang bahaya yang mengancam Kanjeng ora kok krono ora sopan. Tapi aku jika merasa bahaya itu dari belakang, saya dari belakang. Jadi Ali selawase ora tau mangan bareng ibuke. Padahal umumnya orang gak senang mana itu. Mereka dari beliau, aku khawatir ibuku delok pupu ayam pengen terus tak takut saya sakit. Jadi ibu edar. Nah aku kan gak. Karwan melarat mangan bareng bu. Ya rakyat keduman bu. Masyur di Dinali itu termasuk adabnya gak tahu mangan bareng bu.
Ibu ya ketika ditanya kenapa, saya takut kalau ibu saya memandang makanan itu senang, kemudian mau diambil, kedahuluan tak ambil. Jadi akhlak itu harus diuji oleh ilmu, karena cara pandang orang pasti beda-beda. Abu Bakar itu nak wiridan, ulu lirih. Anggur kabeh banter kuwi isin, pangeran midanget kok aku banter-banter. Bang pangeran kopok ta. Pemenang aku sound system, bang kune. Cara pikirannya aku. Bareng takok kanjeng, aku marga, nak wiridan bungok-bungok piye to repot. Hari di Bali Nabi, ya Abu Bakar, kenapa kamu kalau wiridan kok lon-lon? Karena saya tahu yang Allah itu mendengar, maka gak perlu banter. Nah, Umar, kenapa kamu banter? Siji ben ra ngantuk, nomor loro ben setane setruk. Jadi setan nak krungu dzikir itu kan kaget. Iku sing lon-lon wong nak banter. Lan normale setan saiki wis setruk kabeh wong nak wiridan dengan lho. Jadi sebagian riwayat itu terus wa us iju setan, us iju ngagetno. Wong kata is'ad. Berarti tasrifane iki as aja is'ajan. Oh, paham ya? Lah iya artinya mau mendengar, ternyata yang lirih ya duwe hujah, sing banter duwe napa? Hujah. Tapi orang sekarang tuh kadang enggak mau mendengar. Hampir kubu sebelah pasti salah, itu keliru. Enggak boleh seperti itu. Kamu harus siap apa? Mendengar. Terus saya itu pernah basul masail paling saya kenang dalam sejarah. Ya cangkem elek baru kayak cangkem elek. Polisi perempuan itu boleh enggak? Lazimnya fikih itu kan mengatakan enggak boleh. Karena perempuan enggak boleh di ranah-ranah seperti itu. Jadi polisi itu kan berat, ngadepi bajingan, ngadepi macam-macam. Menak kue atau helman, berenter, ngajak bukuan terang. Polisi itu ngejar kue kakuati. Tapi ada polisi itu ikut, Basul Masa itu ikut. Oleh takok ini. Pak Yai mohon maaf. Kadang pengedar narkoba itu menyembunyikan itu di alat vaginanya. Kalau semua polisi cowok terus gimana itu? Akhirnya dia mikir, ya sudah nggak apa-apa. Loh misalnya KB polisi lanang, kamu tahu kan pengedar narkoba kadang perempuan, kadang menyembunyikannya kan ya seperti itu. Terus polisinya kue ya, kok misalnya. Boyo mikir loh. Lah ya benar atau berapa? Bocah orang baru-baruan. Artinya gini, mendengar kita ini harus siap. Barokahnya mendengar itu kan terus apa muni mutlak haram sama. Saya tuh dulu eskal kenapa dokter kandungan tuh banyak yang cowok. Di sini juga sama dokter kandungan. Nah, cowok baca banyak mana? Banyak cowok. Dulu saya eskal. Ini tanya Gus Habib, dokter kandungan banyak yang kerap saya tak tanya. Kenapa dokter kandungan itu kok cowok? Kenapa ada cewek saja? Itu kan wilayah cewek. Ternyata jawabannya ini. Sebetulnya Gus dari pihak ID itu sudah ingin semuanya cewek, tapi nggak bisa. Jadi karena wong lahir bayi kadang kan dablek. Mesti dablek itu lahir itu nyisa, lahirnya itu jam 3. Nah itu kalau perempuan, dokter perempuan nggak kuat, begadang ngenteni jam 3. Nah bayi sing dablek itu nggak lahir itu mah. Mergo rahasia pro bapak yang melarat kan mau lahir. Ibu, aku dia konco ora sugih, iku lahirnya sesuai tanggal, tapi nek sing melarat itu mundur. Tak diteni. Jadi nek wong sugih iku luwih kesusu kok. Pokoknya agar 8 wulan Pak ora ndak sugih, agar melarat itu gak siap bocah itu. Lah bareng jam 3 dinteni pas wis tenagane entek, pas kelahiran metu darah pingsan. Jadi beberapa, karena perempuan apapun profesionalnya tetap perempuan. Tenaga nentek, wis delok darah. Jadi akhirnya, ya sudah, ini satu disiplin ilmu yang harus lelaki. Terus dari dokter sing kanca kula sing dokter kandung, sing sahwat wae ngono iku sapa le Gus, Gus. Anane ku darah tong bojo ketera sahwat pemene iku kelahiran. Wes Agus wong fasik kok paling fasik sak donya lah. Wis ora ngarah sahabat wae ngono iku. Nah artinya meskipun kita enggak ngalalkan atau enggak apa, tapi mendengar. Saya ulang lagi pentingnya itu mendengar. Nah kita sekarang tidak mau mendengar. Padahal agama ini dimulai dari mau mendengar. Alladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsana. Kita harus mau mendengar dulu, baru mengikuti yang terbaik. Enggak mendengar saja enggak mau, argumen orang lain enggak mau. Merasa benar, repot. Paham ya? Nah, akhirnya banyak dokter kandungan cowok. Kan jarang wong lahir tertib.
Biasanya yang juga itu tertib. Ya karena siap. Mulai hamil sak bulan gizinya terukur, wah apa saja terukur. Bayi kan sewenang. Bayi yang melarat itu kadang hamil 4 bulan lagi nak hamil. Keribet kerja no. Barang sing lanang dikandani kok meteng barang lho opo. Waya ngene kok meteng sing lanang jagane. Kok anak krungu kok kon gelem lahir kuwi. Anak kan iso ngrespon, wah. Mulane anak akhir wani wong tuane, mergo pas ngrasani krungu. Ya mulane saya ulang lagi harus mau karena barokahnya mendengar itu kita bisa milih yang terbaik. Kalau mau Sayyidina Ali, Abu Bakar itu kan tidak lazim. Mau ngarepe Rasulullah nak melaku kok ning ngarep. Tapi setelah ditanya alasannya masuk akal. Rasulullah itu yang jadi objek ancaman mereka. Sasarannya beliau, maka kita di depan. Kalau ada apa-apa biar ya iso kok bayang kan dhisik panah itu kan enggak ada racunnya. Dulu panah itu konvensional, belum ada racunnya. Hanya kalau panah kepengen mati harus dari depan supaya cepat jantung atau sini. Kalau dari belakang kan nggak mampu ini kan. Sehingga beli yang jenis saya memang dari depan. Karena kalau dari belakang kan nggak ngepek kan. Panah kan paling 10 meter, 15 meter. Kalau belakang kan nggak ngepek. Kecuali yang modern nggak Papua kan memang sebagian pakai. Karena luka kan sudah kita mati. Kalau dulu kan ya karena kekuatan menghindamnya itu. Dan itu kalau nggak dari depan, karena dari waktu kenangan numbak. Wah, aku apa numbak Hamzah? Wongnya mungkur, mantau. Itu jadi mungkur ya, mati. Nah, ini posisi makhluk karena kalau dari belakang kan nggak mati ngecek kan. Makanya Abdullah bin Zubair itu tak didono dari sahabat. Nah, kok ngarep kan iso menghujam ke jantung. Zubair bin Awam itu dia anak jenis Abdullah Zubair. Iku Abdullah bin Zubair itu kenangannya yang bapaknya jenis Zubair bin Awam. Itu garwane Asma binti Abi Bakar. Itu Abdullah bin Zubair itu kenangannya yang bapaknya. Bapaknya aku kambing. Mereka jadi dari Abdullah itu disitu tak lebokno gegere bapak. Itu kata asal itu apa dia? So, itu betul-betul jadi jarang kabeh jarang kelabin. Dong aku bangga ngalami iku kullu dzalika lidifa'an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi dihujami panah di perang Uhud itu Nabi dikekep sebagian singnya kekep kuwi jenenge Zubair bin Awam. Terus itu lukane dieling-eling. Karena tadi kalau posisi menghadap itu bahaya betul. Saya ulang lagi karena panah dulu itu mematikannya ya kalau menghujam ke jantung. Kalau dari belakang kan nggak mati ngefek. Makanya Zubair akhirnya ya sepuh padahal gerewo bolong-bolong. Iku dituduhno anak putune ben ditiru betapa loyalitas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai seperti itu. Nah makanya karena Nabi itu posisi menghadap, ya mereka sahabat di depannya karena yang bahaya dulu itu depan itu maksudnya paham ya. Nah nang saiki logika itu kan enggak. Nah memangnya kalau dari belakang enggak bisa ditembak. Itu kan logika sekarang. Makanya ini kan cerita asbabil wurudnya hadis itu konteks dulu lah. Konteks dulu kan bahayanya dari depan. Kalau sekarang belakang sama depan kan sama. Hamdani kok guri tembak batu dada kena kok guri yo. Dada ora jaduk. Bang, jadi kalau mau cerita, jadi mendengar, barokahnya mendengar kita tahu. Ya sama Medina dia ngoten kasusnya Medina. Medina itu muhajiru Rasulillah, tempat hijrah Kanjeng Nabi. Sholat di Medina itu 500 ganjaran sampai 1000 sampai berapa dibanding yang lain. Tapi akhirnya apa? Sayyidina Ali tarokal Medina. Bisa sahabat juga wong Medina itu kota paling afdol kok jenengan tinggal. Berarti ninggal kota paling afdol. Tapi apa jawab Sayyidina Ali? Medina wis akeh sing Islam, wis akeh sing bener. Rak nguyai segoro, cara ilmune tafsirul hasil. Ciri utama Nabi ku nasrul Islam. Akhirnya Sayyidina Ali pindah Kufah.
Paham ya, pindah budi? Kufah. Akhirnya Kufah jadi kota Islam. Sayyidina Ali di murid jenis Hasan Basri. Mulai ning Basra, akhirnya Basra jadi kota Islam. Sampai akhirnya pusat Islam Mesra ning Madinah, ning Kufah, ambek Basra. Mulanya kalau orang khilaf naku bena ahli Kufah wa ahli Basra. Iku barokah pindahnya Sayyidina Ali. Doire yo aneh, wong Madinah apik-apik ning kota suci kok pindah ning budi Kufah. Tapi setelah diperdengarkan alasannya masuk kalau gue ini misalnya terus pamit ke Korea Utara, tak oleh. Nah, kepengen rasanya nuklir. Mungkin kayaknya ya rapa ayu miai kalah ambek sing kiai-kiai bakat koyo kula di misalnya. Mulane tandani pamit nang Papua iku. Tandani. Iku ning ngene sudah dadi kiai. Tapi kok nak diusir ya ora roh. Jadi wong kudu mikir. Syaratnya mikir apa? Harus mau pertama ya disalahkan. Terus ana sahabat meneh ketika Sayyidina Ali, Sayyidina Muawiyah konflik Morodino sebagian tersesat ning Malaka, terus sebagian ning Aceh. Makanya banyak ahli sejarah menduga yang di Aceh itu era Sayyidina Ali sama Sayyidina Muawiyah. Makanya Islam tertua di Aceh karena diduga ya era Ali Muawiyah itu kayak Yusuf Barosi. Kalau Wali Songo kan abad 15-16 ya tetap tua nopo Aceh. Paham ya? Mereka Sunan Ampel itu wis wali angkatan awal. Sajane angkatan ketiga, mergo Jumadil Kubra dia anak Ibrahim Asmara Kondi, dia anak Sunan Ampel. Berhubung wong-wong mikir rasa-rasen Sunan Ampel ketuane wali nomor 1 kok repot. Sajane ya rada salah, tapi wong ngono ya sampe bebas ngono tapi ajane ya sajane ya rada salah. Tapi rontok ngono tapi Sunan Ampel itu ketika ngaji rompati iso yo ngajine ning pasai, ning pundi? Jadi wong Jawa ijek nganggo klene, ijek nganggo nak liwat wit gedhe amit-amit. Ku ning Aceh wis maca muin. Muga wis ana Islam mulai zaman Sahabat. Mulane ini istri kula kaji ya transit teng India. Mergo napun India parah bisa. Mekah India itu sudah 4 jam 5 jam. Aceh Solo itu sudah 3 jam. Aceh Solo 3 jam. Saya pernah transit di Aceh. Mau ke Mekah transit di. Itu setelah di Aceh singkok di titik 0 ke India ketok. Jadi wajar kalau dulu Islam dari mana? India ke Aceh. Karena yang ketok dari Aceh itu rada maran tapi putih. Putih Aceh. Yang dari mana? India. Makanya kemarin haji yang ini ikut transitin gitu. India. Paham berpikir sejarah. Nah, India itu sing digoni Nabi Adam. Terus jalan kaki moro Mekah. Sing Hawa turun ning Jeddah. Lan iki Jeddah karo Jeddah iku Mbah Wedo. Mergo Hawa iku ning Jeddah. Jadi Jeddah Mbah Wedo. Ambo iki ajarane ora ajarane Jad. Tetep India. Terus jarene ketemu ning Arafah. Ketemu ning Arafah kenalan meneh jenengan sinten kula Adam, jenengan sinten kula Hawa. Ya, gara-gara kenalan nih darani ta'arufah saling mengenal. Nah darani Arafah. Nanti sono tugu cinta ibu darani. Moso Adam mbek Hawa ketemu ning kono. Ya tapi moso dhisik ana tugu ya ora roh. Dan cintane langgeng terus ditulis. Aneh-aneh. Repot wong-wong. Jadi Arafah itu sangka kata ta'arufah saling mengenal. Kok Arafah maknane dadi ngerti napa? Jadi sangking suwene nopo Adam tidak disangsi nanti oleh ribet. Terus karena itu warga semuanya kelas atau segini lorong. Jadi ini gantung jadi dia kan aneh, nak awak kan dicek butuh ganteng udah tinggi nih, tengah Adam ya bodoh. Di kompodannya gak kenal terkenal. Di Arafah contoh kata ini. Jadilah. Wah, Hasan. Umumnya wong jauh. Mumtahana umumnya. Mumtahana. Ana mumtahana wong wedok sing di uji. Idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun. Jadi dulu itu kan banyak mukminah yang hijrah ke Nabi. Iku hijrahnya krana mangkel bojone apa krana iman. Nabi takok, kamu kesini bughdon li azwajikunna karena benci suami kamu apa karena iman?
Karena iman ya Rasulullah jenenge apa fam tahinu. Terus Allahu a'lamu biman. Terus fa'in alim tumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ilal kufar. Setelah Sri ini berstatus mukminah enggak boleh dikembalikan ke zautnya yang masih kafir karena muslimah la takhillu lika firin. Jelas ya? Saya ulang lagi ya. Misalnya Sri datang ke Rasulullah, Rasulullah saya ini sudah mukminah. Bukan karena tukaran sama suami kamu ndak. Terus moto syahadat imannya disahkan. Ta imannya sah fala tarji'uhunna ilal kufar lahunna khillul lahum walahum yakhilluna lahum karena seorang muslimah ora oleh dikeloni wong kafir, maka enggak boleh kembali. Setelah enggak boleh kembali, berarti itu dianggap tolak. Saya pernah ngali ya. Jadi sing asbabul firaq itu selain tolak adalah ikhtilafud din, apa? Nah, jika dalam masa iddah itu suami tidak menyusul iman, maka hasolatil furqah, maka terjadi Tapi jika dalam iddah suaminya menyusul iman, maka daman nikah. Jelas ya? Berkira ngaji fikih. Nah, tapi setelah nanti iddahnya selesai ya enggak apa-apa. Wala junaha alaikum antang dihuna, enggak apa-apa nanti dinikahi kangkang wis iddahnya selesai. Ya naturane ora terus halal halal bocah kok. Paham loh? Paham ya? Paham sing tamu sapa, Bang? Ya kowe maksud negara ta kira. Paham ya? Paham ya? Jadi kabeh yo naturane, napa? Ya, jadi kalau suaminya tidak nyusuli iman fil iddah, berarti khasolatil furqah. Setelah itu ya iddah ana istibra atau ada iddahnya diselesaikan lagi boleh dinikahi yang ya, mana nikah ya sudah pakai prosedur nikah pakai wali. Kalau walinya enggak ada waliul amri ya sudah seterusnya kayak dalam aturan bab napa? Wali ku penting ngawur. Ngono nikah kamu wali ora iso. Wali ku penting. Ayatnya jelas. Fala ta'duluhunna ayyangkihna azwajahunna idza taraddu bainahum bil ma'ruf. Fala ta'dulu khitabun lil auliya. Jadi Allah nanti ngendikan ngeten. He para wali nak sing mbok waleni kepengin kawin niku aja larang. Tak dulu maknane aja mbok larang. Nak kowe nglarang malah dadi insilabul wilayah. Napa? Jadi misalnya Hamdani duwe anak wedok jenenge Sri, ayu. Terus disenengi Kang Ali utawa seneng Kang Ali. Kuwi nang rocah kuru, asik lho. Timangane rakeh dadi. Lah Kang Ali wis kufu mergo ya hafal Quran, saleh, ra ngentekno donya cara rai ku ora bakat ngentekno donya. Hamdani gak setuju kok berdasar sentimen. Ora ada alasan, maka kalau tidak punya alasan, Hamdani jenenge wali adil, apa? Justru karena melarang menikahkan putrinya statusnya apa? Wali adil dan dia malah hak walinya dicabut. Paham ya? Jadi wali itu ora iso saenake dhewe. Tapi nikah itu tetap butuh wali. Mulane Quran ngendikan fala ta'duluhunna, jangan halang. Andai kan wali itu tidak penting, maka tidak ada kata jangan halang-halangi karena dihalangi apa? Enggak penting. Jadi nganti penghalangkannya penting ya karena wali itu penting. Idla makna lilman imnan adli kalau dia ada berhak. Misalnya aku ngomong ini. Gus duitmu ning gone Hamdani kok aja tagih. Ya bergabung di duit. Masa wong Kang Ali ra duwe duit ning Hamdani. Ali aja nagih Hamdani. Nagih dia ora di duit kok. Sama. Wali. Kamu jangan menghalang-halangi kalau anak kamu ingin nikah karena punya hak. Kalau enggak punya hak masa wong liya diomongi ngono. Wong liya sama sekali wong pun ape-ape aja halang-halangi. Lha hubungane opo kok larang halang-halangi. Paham ya? Jadi dilarang halang-halangi karena wali di otoritas. Dong ya, paham? Alhamdulillah. Wah sekali asar bareng nggak jenis ngono ya pun kesuan ketemu kue ribet mah. Ya gue sing untung, lha kowe wong ngaji ku nakalan to. Maca dadak kena rekep ngrungokno santai. Paham alhamdulillah ora paham pantes wong santri. Kiai repot. Mahamno ora gawokno adune wong kiai ora alim. Keliru, ora pantes. Nyorot dadi kiai. Bener ora unju, sadune Gus maca kitab bener. Keliru ora pantes.
Padahal sampean bener ojo. Keliru. Mengentos jatan terus mungkin jatan keluar Rasulullah. Terus wal fasir wal mumtahan aja karena wanita yang diuji ya kan dia karena di posisinya objek. Kalau objek berarti sebutnya isim maf'ul nah tasrif imtahana tahinu imtihana. Nah mesti kan wada kamu tahanun berhubung perempuan mumtahanat ini benar pinter kabeh wasofu wal jum'ah wal munafikun. Nah munafik gampang munafikun. Zaman muzakkar salim mau ni abdani munafikun ya batawabun tawabana ya tawabanu tawabun di swatolah wa takhrim wal qiyamah wa zalzala wal qadru qadar inna anzalnahu fi lailatin nadane wal qadru wan nasru wal ma'widatin arwan ma'widatin teng Madinah wong sing nyihiru Labid bin Asam jeneng Labid bin Asam niku tiyang Yahudi. Yang Yahudi berarti berada di Medina karena Makkiyah belum ada berhadapan-hadapan dengan orang apa? Yahudi. Ya, sing bener maca Labid tapi ana maca Ludet tapi boten nopo-nopo. Njen wong Arab kadang muni akil, kadang muni wa bagi suari utai sekabiani pura-pura surat munazzalah di Makkah. Jadi secara kaidah umum yang di Medina itu berapa? 20. Tapi itu kaidah umum lah ya. Detail-detailnya kamu tidak usah ikut ya. Ini enggak kaidah umum berapa? 29 terus wabah kiswar nazalah di Makkah jumlahnya pinten? Khamsun wasamuna marrah berapa? 285. Pokoknya pira surat kabeh 110 lah. 14 apa 14. Bener itu. Songo ambek 5 bro. 4 ya. Terus 20 ambek 80. 100. Kan songo likur ambek 85. Ya bener 114 ya. Oh iya. 114 atau 111? Nah, berarti ya iso tapi separuh. Nah cara Sayyidina Utsman itu 113. Mergo surat baru. Ayo cara Sayyidina Utsman melok surat Anfal. Alim aku lebih kurang. Ya cuma umumnya wong muni 14 ya 100. Ane dugane Utsman ora ono bismillah mergo dianggap sak tema, napa?
Tapi nak dugaane Sayyidina Ali pancen beda surat. Mergo baroah nazalat bisaf la bismillah itu ayat rahmat. Mulane ora usah. Nah, kalau Osman gak pikirannya memang baroah itu bagian dari bisa. Ya, itu mi'atun wa arba'atun. Pokoknya ada asyara sampai bisa asyara selalu bisa. Ada asyara ratis atu tapi alaiha. Leng-leng ya ahada asyara sampai tis'ata asyara itu mabnino. Maka mulane ini roa itu ahada asyara kaukaba itu sendiri malah latihan nanti. Ora usah isin, makanya kadang ora iso biasa wae. Omongane kok tersinggung. Apa matur nuwun? Tersinggung mau matur nuwun. Matur nuwun. Tersinggung karepmu matur nuwun. Tahu nimu-nimu. Eleng-eleng wae ahada asyara sampe napa? Tis'ata asyara iku mabni hakka. Mulane Qur'ane napa? Alaiha tis'ata asyar. Padahal iku khabar muqaddam mubtada. Alaiha itu tetap ing atase nar tis'ata asyara utawi ana 19 malaikat. Nah dari Imam Nawawi malaikat 19 iku kalah ya mek jumlah 19. Mulane wong sing maca bismillah iku iso ngalahno malaikat 19. Dadi duwele iku bismillah. Bismillah iku 19 malaikat dikon rokok. Wong kafir cangkem elek. Nak 19 mat enteng. Kita-kita itu petarung. Dari wong kafir-kafir Quraisy terus Allah dawuh 19 itu 19 kelompok. 19 batalion. Ora 19 perso. Jadi disebut wa ma ja'alna ashaban nari illa malaika. 19 itu batalion. Rumah samu 19 wong. Wah, enak ngono ya kalah. Berkata 19 personal dirapi ditantang duel lagi lho. Kafir-kafir Quraisy. Kan gitu ayatnya wa ma ja'alna ashaban nari illa malaika wa ma ja'alna aidatahum illa fitnatal ladina kafaru liyastayjinal ladina utul kitaba wa istadal ladina amanu imana wa la yarqabal ladina utul kitaba wal mu'minun. Jadi jumlah 19 itu mau jumlah pengujian tok. Jadi reaksine piye dari pangeran kadang yo unik. Jajal apa? Jajal apa reaksi? Dari pangeran yo wong neraka kok tandurane wit. Nah wong kafir yo guyu Muhammad itu tambah parah. Wong neraka jare panas kok wit iso urip. Malane disebut wa ma ja'alna ru'yal lati araina ka illa fitnatal linnasi wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Jadi berita wit zakum itu banyak digo muji. Iman ta ora? Nek sing wong mukmin yo iman. Piye carane wit kok urip ning neraka? Ya ora carane pangeran sing roh. Nek jare wong kafir aneh. Berarti yang berarti nganggep aneh ya rontok kafir, paham? Rontok masih dia rontok. Tapi nak kau iman ya pangeran kuwo. Melani pangeran jadi ujian unik. Jadi ya semua no pangeran. Terus wa babiswar nazala di Makkah. Wa khamsun wa samanu nasur. Iswarul Qur'an kulluha mi'atun wa arba'asara. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa maj'alna mutawassina Allahumma ya waj'alna mutawassina fika mutahabbina fika mutanasirina fika mutabaidina fika ya Allah. Aqimna bi syutika fi hadid-dar. Warzuqna al-firar bi ibadika ilaika ya wa hatta natwal khalqana ilaika ya wa hatta nakuna ya wa mutmainina bika lakal bika. Allahumma ya warzuqna ta'wata ilaika fi ahsani ta'wati ahsani hikmah. Warzuqna qalban salima wa amalan mutaqabbala wa zidna ilma. Wa mataril Qur'ana hujjatan lana wa la tas'alu hujjatan alaina ya wa la tas'alu wa fa'alan alaina. Ij'al ya wal Qur'ana Qur'anan mu'nisan lana wa Qur'anan hujjatan lana wal muslimin. Hatta nuqimal hujjah fi hadid-dari fanalqaka wa anta anna radin ya Allah. Allahumma lakal hamdu idza radita lakal hamdu ba'da ridha lakal hamdu ba'da ta'ala nafsi ya ana anta kama ta'ala nafsi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah